Hello guys, this message is for Tomo Edo people. Enough is enough for a while. Tomo Edo people, what is wrong with you guys? I don't know the content wey una dey do, wey una no dey let person hear word. This time, una no dey cry, una no dey even dey respect for people wey bear RIP. Na everything na person dey do content. Na everything person dey find money. Make una be careful. You understand? If the person just kpai, una go dey find wetin una go dey analyze. Wetin no concern Edo Saba Spain, una go dey talk am. Wetin come pay me pass when I dey waka see this woman? Everybody na matter of person wey bear RIP dey come dey talk. Say, as Sharon fine reach, why you go marry person wey first get wife? Oh, I pity you now. Because na you think say this life wey we dey na big thing. You wey dey gossip person wey, but you don't know the day when God wan call you. May Sharon Okpamen soul rest in peace. Sharon no fit say today e go bear RIP. It's happen. E pain me. Una no even dey say, okay, let me cry for the little kids wey she leave. Una no let the thing pain una. Una no dey touch again. Una go still dey gossip person wey bear RIP. As me dey so, if you say anybody dey cry, they no dey cry theirself. Nobody know wetin go happen for 2 minutes. We are just live this life. Na nakedness we take come, na we take go. We just dey try to pray. May Almighty God give us long life. Even though wetin come worse pass for Edo Saba space, Agbomiosa come still sing music, compose music for Sharon, because the way the thing take pain her for body. That Sharon wey I talk, I love her so much. I love her music. I love her calm. Una no let her even say, ah, e still weak me o. I go dey find error, find error after im mama, after Agbomiosa sing. Wetin be una problem? Make una be careful. May Sharon soul rest in peace. Edo Saba space, some Edo Saba space. Be careful. This world, we meet am, we go still leave am comot. Make una dey respect who bear RIP. Una dey hear me? Make una be wise. Una own don too much.